Нам улууһун Партизан нэһилиэгэ бэйэ бородууксуйатын дэлэтиигэ олохтоохтук ылсар былааннаах. Ол курдук былырыын нэһилиэк эдэр фермердэрэ туһааннаах программанан гран ылан бөһүөлэктэн биэрэстэ кэриҥэ тэйиччи учаастакка хотон туттан үлэлии сылдьаллар. Фермердэри кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Билигин биһиги Нам улууһун Партизан нэһилиэгэр турабыт. Ааспыт сылга манна алта киһи гран ылан турар. Итинтэн иккитэ дьиэ кэргэн хаһаайыстыбатын сайыннарар соруктаах, онтон түөрдэ эдэр фермердэр буолаллар. Үлэ киһитигэр мүнүүтэ чаас көмүскэ тэҥнээх, онон халлаан суһуктуйда да учаастакка түбүк саҕаланар. Икки ыйдаах Кыталыына кыыс кыайтарбакка моһуоктуур, ийэтин эмэрин таһынан өссө эбии аһыыр. Күн бүгүн Иннокентий Винокуров хаһаайыстыбатыгар 12 ньиирэй эбиллибит. Ынахтарын күҥҥэ үстэ ыан, биэһин киилэ үүтү туттараллар. Саҥа тэриллибит буоламмыт сайылык сирин саҥа көрдөөбүппүт. Онутан биэрэр заявление түһэрэммит биэрбиппит. Ону пока-тан быһаара сылдьаллар. А так сайылыктаннахпытына көһүөтүбүт. Эдэр фермер балтараа мөлүйүөннээх гран ылан, хотон туттан 37 сүөһүнү кыстатта. Кыра күчүмэҕэйи аахсыбатахха, билигин барыта этэҥҥэ. Аны инникитин ахсааны элбэтии, хаһаайыстыбаны кэҥэтии. Кредитинэн техника ылбытым. Онтуйбун ити билигин үүтүм хаччытынан төлөһө сылдьабын. Атаагысса билигин трактор ылыахпын наада. Эдэр дьон хаһаайыстыба тэринэллэригэр нэһилиэк дьаһалтата көх-нэм буолбут. Сүөһү атыылаһалларыгар диэн сүүстүү тыһыынчаны биэрэн, Валерий Амосов уонча хороҕор муостааҕы ылан турар. Биир төрүт үгэс буолар. Сахалар буолан сүөһү ииттээх. Ону дэриэбинэ олорор киһим биир сүөһүнэн туһунан олорор. Көмө өйөбүл баар буолан үлэлии-хамсыы сырыттахпыт диэн Эдуард Оконешников санаатын үллэстэр. Кинини батыһан аны тастыҥ быраата быйыл программаҕа кыттыһаары сүүрэр-көтөр, түбүгүрэр. Онтон Эдуард тус бэйэтин былаанын ыллахха Эбээтинэн диэн курдаһыныыбын. Өссө биир хотон туттаарын эрэ. Оттуу сирбэр. Ону туттарым буолуо. Субай киэнин. Ону ону бартан ыанньыксыт оҥорор. Фермердэр саҕалааһыннара нэһилиэк үс сыллаах программатыгар киирэн турар. Ону торумнаммытынан манна үрүҥ илгэттэн араас продукцияны таһаарар, итиэннэ эт астыыр сыахтар арыллан үлэлиэхтээхтэр. Онно киирсэрбитигэр билигин биһиэхэ оттон начальнай харчыбыт предпринимательство өттүнэн венчурнай компанияларын чубаты үлэлии олороллор эбит. Бэйэ аһын-үөлүн дэлэтиигэ партизаннар былааннара итинник, онно маҥнайгы хардыы оҥоһулунна диэххэ сөп. Өскөтүн былырыын нэһилиэккэ 860 сүөһүнү иитэр буоллахтарына, быйыл тыһыынчаттан тахсаны кыстаттылар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай.